yujuje imitima yacu ibyishimo yatanze ubugingo bwe ageza ku gupfa ubwe yishize w'ibyaha benshi niwe shingiro ry'umunezero w'iteka nta wundi mugisha wo kwirata uretse Kristo niwe shingiro ry'umunezero w'iteka nta wundi mugisha wo kwirata uretse Kristo niwe shingiro ry'umunezero w'iteka nta wundi mugisha wo kwirata uretse Kristo. tuzamura ibiganza duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. turashimye kuba muri iki giterane. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. shimiye ubuyobozi bw'itorero bwatwakiriye kuri abaporo baza bagira ibintu byinshi bibaremereye kandi bimwe bitari ngombwa kubera ko uru rugendo twese tururimo ukuri no kanisa turarisangiye gufata umwanya rero wo kuduha agaciro mukatwakira. Imana ibamo. Amen. twiyegereje abashyitsi. Imana ibamugisha mumererwe neza muri iki gihugu abavuye i Bugande n'abahano. Imana ibakoresha iby'ubutwari. Hari igihe abantu baza batumira umuntu hano ntibashake nko kumwumva cyane, shaka nko kumuha agaciro gake, ariko nta gaciro gake tubahaye. Imana yabahaye agaciro umunsi babatekereza, si twe twokabima. Mugubwe neza rero muri iki gihugu turabakunda. Burya ikibazo si abantu batwanga, ni abadukunda batazabitubwira ngo babishire no mu bikorwa. Abantu batwanga ibo turabazi nyine ko batwanga, kandi nta n'icyo twokora kugira ngo badukunde, kuko ntacyo bakoze kugira ngo bakwange. Ariko abadukunda bataza babitugaragariza, batabivuga ngo babitugaragaze babishize mu bikorwa, abo nibo tufitanye ikibazo. Ariko turabakunda kandi ukuri ni ukubera ritirije kandi ukunda ahamije imbere y'Imana. Nari guhita ndaha kuko mubona hari abantu bazavuga ngo igitaramo ngo twanezerewe ngo cyo dutwara ngo imyaka imbaraga ni za buri gihe. None simba umutima wariye none n'ibyo wariye none uzobikoresha ejo hazoza. Imbaraga ni za buri munsi. Uko tugenda twegera Imana niko tugenda tuyizera. Ndi wo kwizera umuntu mudahora gute? Wo kwizera udahora nawe habe na president kugira uyu president wacu kugira ngo ampe ifaranga mujanira ahantu nuko tuba twarahoranya nyizera. Nimba umuntu atokwizera mugenzi we ni gute Imana yo kugira icizero utayihora iruhara. Haleluya. Amen. Niko bigomba kumera. Abazayivuga bigitaramo ngo twanezerewe ngo muri impact ngo ejo bundi mukizama kidutwara n'imyaka. Imbaraga ni za buri munsi ko tugenda twegera Imana. Muzi impamvu imirimo y'Imana isitunanira tugashobora ibi ngibi byino murabizi. Rero ndari umuntu w'iwacu tubana nigeze kumubwira n'inshuti yanje, namubwira ngo impamvu imirimo y'Imana isikunanira wakoze ibitoro we ikanisa bikakwangira ariko ntubura ifu yo mu nzu. Inda ikuba hafi ariko Imana ikuba kure.
Amen. inda neza Kweli. iri hafi yawe Cyane. ariko impamvu udatanga contribution zo mu maparuwasi Yesu akuba kure ariko inda ni iba hafi yawe ikintu umuntu yegereye nicyo azahinduka cyo buri munsi. Haleluya. Tugiye gusirimba ariko tuzahimbaza umwami wacu tuvuge ngo shimwa mukisa. Icyo ngundira igitaramo jewe ngundira igitaramo cy'abantu bake gusumba benshi kandi sinzi impamvu. Yego benshi baje ndaho basohora ngo musohoke dusigare turi bake ariko abantu bake iyo umuntu aprofise akabona nk'abantu baziranye nk'aba bacu mu gitaramo na perezida abavuga ko tumwara pastor arahari abirabanje barahari sentira hari aye nubwo acuranze mwese musohoka mukadusigira flash. Ari umugabo mwigisirima ngo caca aramufashe ruguru ngo agera ahantu araginga ngo yumva isararo kiramanuka ngo yamazinga ipataro abandi tuniki ngo tuwumva ka firimbi hano hepfo ka firimbi cari gisirimba mima yacuranze cyakaza gisumba igitaramo ibonye bakristo bake na sentirimo kamera bazizinge twegande turi mu gihe cya kamera boshaka bozizinga tugasigara gatupepera ushiki. Amen. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kuzimisha kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, furaha na faraja, ananikiona kufa. Yesu ni mchunga wangu, ananipa ujasiri, furaha na faraja, ananikiona kufa. Yesu ni mchunga wangu. Haleluya, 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 haleluya. Atukuzwe milele. Haleluya. Ariko mwaramije amajwi y'abaririmbyi ariko hasi za mikrofone mube kabazambura noneho titurenge cyane sente ngaho curanga da. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu Hai. siri ya Mungu, Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu Baba we. siri ya Mungu, Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Hai. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Hai. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu Baba baba we. ya Mungu, Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu. amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Bwana we kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu Baba na we. ni siri ya Mungu. Ai kuishi kwetu Haleluya, haleluya. ni siri ya Mungu. Amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Bwana we kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu ni Lelelele. siri ya Mungu, Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu. amina. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu Bwana ni we. siri ya Mungu, Hai kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu ni siri ya Mungu, Bwana we kuishi kwetu ni siri ya Mungu. amina. Kuishi
kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Aiwe kuishi kwetu Haleluya. ni siri ya Mungu. Amina, kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Bwana we kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Bwana we kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu Kwetu we siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Hali kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Amina, kuishi kwetu Lelelelele. Ai kuishi kwetu Haleluya. siri ya Mungu. Kuishi kwetu Kuishi we ya Mungu. ai kuishi kwetu siri ya Mungu. Kuishi kwetu Baba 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 kuishi kwetu ni siri ya Mungu. kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Ai kuishi kwetu ni siri ya Mungu. Ai siri ya Mungu. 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 Ai we siri ya Mungu. Siri ya Mungu.
Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Weze maana shubai.